Después de buscar, encontré a alguien, así que luego de 2 disparos, el tercero fue a la cabeza y comparé, con esta ya van 2 bajas con rojo. Una vez que lo bajamos, vamos por sus cosas, seguido de subir a la zona segura, y desde la altura, encontré un rival acercándose, le disparé, pero fallé, así que seguí a la zona segura. Y bueno, ahora viene lo último, así que pondré un sonido de batalla, sin antes desearte feliz año nuevo. Alguien tenía que poner a ese idiota en su lugar.